Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'nın koronavirüsle ilgili geldiği boyutu bizlere anlatan, akıllara durgunluk veren bir haberim var. Almanya, tüm dünyada olduğu gibi koronavirüsle en çok mücadeleyi veren ülkelerden bir tanesi. En azından böyle biliyorduk. Ama geldiğimiz nokta, şimdi biraz sonra sizinle paylaşacağım nokta gerçekten akıllara durgunluk verecek türden. Bakın, Almanya'nın Türingen eyaletinde artan vaka sayıları nedeniyle yoğun bakım üniteleri dolunca başka rahatsızlıklardan ameliyat için sıra bekleyen hastalardan bazılarının öldüğü belirtildi. Arkadaşlar, Almanya'dan bahsediyorum. Uganda'dan falan değil. İnsanlar doktor bulamadığı için, hastane bulamadığı için ölüyorlar. Şimdi bu haberi noktasına, virgülüne dokunmadan sizlerle paylaşacağım. Ardından tabii ki söyleyeceklerim olacak. Bakın, konuyla ilgili açıklama yapan Türingen Yoğun Bakım Koordinatörü Michel Bauer, acil bakım istasyonlarında yer kalmadığını belirterek özellikle kanser ve kalp hastaları için bekleme listeleri oluşturduklarını söyledi. Kısa bir süre önce acil servislerde tıbbi müdahale önceliği anlamına gelen triyaj sistemine geçildiğini vurgulayan Bauer, yaşama ihtimali olan hastalara öncelik verildiğini, bu nedenle ameliyatların çoğunun ileri bir tarihe alındığını belirtti. Bekleme listesindeki ağır hastalardan çoğunu kötü günler beklediğini ifade eden Bauer, bazılarının öldüğünü, bazılarının da imkanlar dahilinde Almanya'nın başka bölgelerine nakledilmeye çalışıldığını söyledi. Ölüme terk ediliyor arkadaşlar. Devam ediyor bakın. Türingen genelinde 217 kadar koronavirüs hastasının yoğun bakım tedavisi gördüğünü belirten Bauer, kendisinin görev yaptığı Jena kentindeki üniversite kliniğinde durumu en iyi olan koronavirüs hastalarının kaza nedeniyle acil ameliyat gereken kişilere yer açmak üzere normal istasyonlara kaydırıldığını, yani normal hasta yataklarına alındığını belirtiyor. Tıbbi triyaj modeli özellikle savaş ve afet dönemlerinde yaşama şansı en fazla olan kişilere öncelik verilmesi anlamına gelir. Yaşama şansın varsa diyor, biraz seni diyor bir şekilde tutacağız ama öleceksen bırakıyoruz seni diyor. Şimdi haber bu. Hiçbir noktasına, virgülüne dokunmadan sizlerle paylaştım. Bakın. Almanya şu anda bir savaşta mı arkadaşlar? Yani bilmediğimiz 3. 4. 5. Dünya Savaşı falan yok değil mi Almanya'da? Yok. Peki Almanya'da 10 şiddetinde falan bir deprem falan mı oldu? Yok. Peki Almanya'da koronavirüs dün sabah mı çıktı? O da yok. Şimdi bir tane doktor çıkıp diyor ki, Türingen'in yoğun bakım koordinatörü Michel Bauer diyor ki, hastaları diyor biz almıyoruz, hasta seçiyoruz, yaşama şansı olanları alıyoruz, diğeri kalanları diyor paketleyip eve gönderiyoruz, ölüme terk ediyoruz diyor. Bu bir itiraf arkadaşlar. İmkan varsa diyor başka yere gönderiyoruz. İmkan yoksa diyor Allah'ın dediği olur diyor. Arkadaşlar 2 yıldır hayatımızda olan bu koronavirüsle ilgili olarak neden hasta yatak sayısı Almanya'da arttırılmadı diye kimsenin aklına gelmiyor mu? Sormuyor mu kardeşim? Bu Sağlık Bakanı Merkel 2 yıl boyunca ne yaptı? Sağlık Bakanı Spahn ne yaptı? Arkadaşlar bu açıklama bir fiyasko. Bir itiraf. Ben hayatımda Almanya ile ilgili böyle bir çaresizlik ne gördüm ne de duydum. Biz yine bu videolarımızın kapaklarını, hani videonun görünen kısmında kapağında yazıyoruz ya, Almanya'da çaresizlik, Almanya'da itiraf. Al sana kardeşim itiraf. Diyor ki triyaj sistemi uyguluyoruz diyor. Durumu iyi olanları bir şekilde yaşayacaksa diyor alıyoruz. Geri kalanları diyor hastanemize alamıyoruz diyor. Arkadaşlar bu işin sorumlusu kim? Bu ölen insanların vebali kime ait? Sorumluluğu kime ait? Ortada kimse yok. Almanya bitmiş, tükenmiş arkadaşlar. Bu ne demek ya? Diyor ki Türingen'de yer yok diyor. Ölecek bu insanlar diyor. Üstelik vaka sayılarına bakın arkadaşlar. Daha artmadı. Bu artmamış hali. Yılbaşından sonra Ocak 15'e kadar göreceğim bu hastaneleri. Hastanelerin önünde kuyruklar oluşacak. Hasta bakıcıları doktor niyetine kullanacaklar. Göreceksiniz serumları o hasta bakıcılar, belki hastanenin temizlikçileri takacaklar.
Doktor yok diyecek, yer yok diyecek. Sağlıkçıların bir kısmı da bu koronavirüse yakalanacak. Hatırlıyor musunuz? Koronavirüs ilk çıktığında İtalya'da bu hastalığa yakalanmış olan doktorları mecburiyetten çağırıp, yani koronavirüslü halde çağırıp hastaların başına getirdiler tedavi etsinler diye. Adamlar hasta zaten, yakalanmışlar doktorlar. Olsun, adam yok dediler. Almanya buraya gidiyor. Ekonomiye bakıyoruz. Çalışana aynı para. Sosyal yardımlar aynı. Çarşıda, pazarda yangın var. Fiyatlar 2'ye 3'e katlamış. Hastanelerde yer yok. Ölüyor insanlar. Kardeşim, siyasetçilere soruyorum. Siz ne iş yapıyorsunuz? Ülkeyi böyle mi yönetiyorsunuz? Merkel gitti. Tamam, bitti. 16 yıl boyunca güzel şeyler yaptı ama son 2 yıldır Merkel hiçbir şey yapmadı. Bak, Merkel'e sakın bir şey yaptı, başarılı diye yorum yapmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben katılmıyorum. Kabul de etmiyorum. Eğer Hatice'ye değil neticeye bakarsak bugün Almanya'daki vaka sayıları geçen yılki bu döneme göre artmışsa, daha fazlaysa başarıdan söz edemeyiz. Bugün hayatını kaybeden insanların sayısı günlük 500'e yaklaşmışsa biz Merkel'in ya da Sağlık Bakanı'nın yürütmüş olduğu politikaları başarılı bulamayız arkadaşlar. Yüzlerce vatandaşımız Almanya'da, yaklaşık 3000 kişi, 3000 Türkiye kökenli insan koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. 3000 Türk. Kim kardeşim bunların sorumluları? Hastanelerde yer yok. Hiç kimse bana Merkel başarılı falan demesin. Türkiye kökenliler şu anda Türkiye'ye taşınıyor. Türkiye'de tedavi olmaları için. Hani Avrupa kardeşim? Hani Almanya? Merkel başarılıymış. Kardeşim, Merkel'in başarılı olduğu konular var ama koronavirüsler nedeniyle sınıfta kalmıştır Merkel. Hiç kimse bana başarılı falan demesin. Kusura da bakmasın. İnsanlar şu anda hastane yatağı bulamıyor. Doktor bulamıyor. Ameliyat olacakların ameliyatları erteleniyor. İşte bakın, ben söylemiyorum bunları kardeşim. Diyor ki bak, kliniklerin yoğun bakım üniteleri dolunca başka rahatsızlıklardan ameliyat için sıra bekleyen pek çok hasta hayatını kaybetti deniliyor. Hadi buyurun cevap verin. Ben bir şey söylemiyorum. Lütfen siz cevap verin. Değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili olarak sizler ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bunun yanı sıra sizlerden ricam mutlak surette videolarımızı beğenerek kanalımıza da abone olmanızı sizlerden hasreten rica ediyorum. Daha fazla insana ulaşabilmemiz için böyle bir ricam var sizden.